Oh, three joining. Hello, kardom. Hello, bro. Hello. Kardom, kardom, guys. Hi, good evening, Kerala pen ho. Wow. Kerala asor do. Acha. Kerala asor aphan ta kardom ho dei, kanghon phura. Karape Gaming, hello bro, hello. Non ephong. Kanghon phura, Kerala pen, kardom, non ephong. Sarim Teron Kongkat. Hi sir, good evening, kardom. Sir ali ho dei. Sir se. Sorry guys, phone pensi live vang mati di amat call vang ham. Amatsi Sarim Teron, hi, good evening sir. Kardom dei ho, Sarim Kongkat, Sarim Teron Kongkat. Bidya Taro, kardom, kardom. Mesen lang bu, mesen lang non amat ke. Karape Gaming nangli ante kosonlo? Mesen bu. The nice guy, hit, hit, hit. The nice guy. Hit alilo tiyo, hit, hit pinlo. The nice guy on a chat dei ho. The nice guy aphan nangtum chinipo tahai. Kosonlo pi ho, Karbi Anglong pen keros theknei abang lo. Kardom, the nice guy. Rajiv Timung, hello boss. Hello boss. Hello boss ba. Mesen lang neta, acha, mesen lang kai kita. Kanghon phura, MLA election APHLC ha, pidun. Pahi, APHLC pahidun nang. Lang nang, lang nang, apor si thanpo, election aphan ne ko-anlo, irui bak dolang bu. Choi. Sonjit Hanse, kardom, kardom, Sonjit Hanse. Non abang ke itum along live nang-join dun ke 14 do yo. Ingpar abang ke chinine detlo. Bang an tong vangne. Lasi lalo ho pini live abang abang ke kosonlo pi ho, ne ha YouTube channel si khulilo pu pen. Phone na live vangve pen nang. Pini lo first time lo non ta lasi asapso mistake hoilo. First abang vanglo. Amat ta chok thu-edet ako chokche lang mon pu ma ingthan thu pen ma ako lasi. Pini thulo ako live vangthu second time. So, Kara Gaming aphan ta nang support dun tha. Oh, Kara, kosonlo pi ho, Karape Gaming aphan ta nang support dun tha pu yo lasi. Dak non la live nangdodun bom kadokave aphan ta la Karape Gaming aphan ta check tha. Game si khela la, PUBG kopi pi lone. Lasi check tha. Sarlong Dingjang. Kardom. Bidya Taro Kaziranga pen ho dei korte. Oh, kardom, Bidya. Bidya Taro Kaziranga asor ta do yo. Live lo. Kardom, kardom. Support lo. Okay. Support lo melo. Support nangpo. Muthe pini abang lalo hedi ho, nangtum pen kaike nangtum nanglangdunpo ne channel ingpar ke non ason chingki longle mati. Anke non ason pini video upload lo pulote video along abang si nangtum hala video a-content aphuthak si comments bidun chotchot mati, lasi pini abang ke jo. Itum pen, ne pen nangtum pu ason la he. Lalo. Chingki than nang pulo. Amatsi Karape Gaming che support seroi nang dei, acha. Sarim Teron Kongkat, mesen lang bo bro, birta ke. Mesen lang ne non amat ke ho. Nangtum ta mesen lang bo, kadokave ta. Choro lo dei ho kadokave atum aphan ta, la ne live along nang-join apot, non abang ke kosonlo pi ho. Bang kre-thom, bang kre-phli pen, bang kre-thom, non abang, bang kre-hini, bang kre-isi. Okay, anpar ke, mamat lo dolang ho. Mobile pensi live vang ma siksak oyo. Pine vang hamlilo, ko vang hamlo amat ta net disconnect det. Sorry. So, bang kethom dolang live. Kardom, kardom, non het nang join nangtum aphan. The nice guy, mesen angse lo ti nang adak atur pen. Mesen, mesen. Kara Bey Gaming, notlo damji puke. Kedamji mane damdelo non ke, ne apamo, hem pen nangbarlo amat, dongkang damrai. Eson sonni ahormu chonam dam, anke vanglo amat non abangke tovar abengsi do, rong akung atovar jo, hidi ajo atovar. Amatsi anke non abangke dak pen la, non la live nangtum pen chingki tanglo te ingpar ke hemlo. Ingpar abangke Bidya Taro, chingki me reji ason nangna korte nang. Koson eji ne dalo, kadokave ta nephan lasonsi nangpupu, koson eji ne dalo. Chingki me unang nang bondi. Hello, kardom, kardom, kadokave aphanta. Sarim Teron Kongkan, nangli Facebook amen kosonlo pu. Facebook amen abangke, neli hini do, ne personal account abangke Sil Engleng pu, ingpar abangke ne page along abangke Engleng Sil. So, nang follow tha, ingpen ne la description along ta pilo, neli kosonlo pi ho, Instagram ta do, Facebook ta do, lasi lahai along, nang follow tha. Check lang lang. Anke, the nice guy, Nothengpi along hi-i ridam rong nangpo. Ridam nang, neli, kosonlo pi ho, mathai matha lang lang lang. Nothengpi along hi-i ridam ni bon pu ha. Matha matha lang lang lang. Amatsi koson ne. Mo jongsi dam pulote, the nice guy aphan hangponvek pu dei. So, la-an cholo ma ho, monit atum kevangji. Sonjit Hanse, chonghoilo. Thang chonghoi ho, nonke. Nanglitum mane chingki an cholo. Lasi nanglitum pipima, nangkarjuji ason tame nang-arjunon lapulo. Chingki nangpulo pini abangke. Italia Teronpi nalo do ke. Kedo na rong adung si do. Rong akung hidi, hidi atovar. Aha, Vidya Taro puler lo di korte. Puler nangnak lo apa mo wala. Chingki me-o pu alam lo te. Chingki no dak tahai he. Muthe ji ne dala. Non abangke live, kosonlo pi ho, bang kre-kethom do. Hem si do mana? Oh, hem si do. Non ta rong akung si do yo. Baliram Teron, nangli ke Dongka asor ma korte? Oh, neli Dongka asor. Dongka la, kosonlo pi ho, town area along amat lo. Town area asor, Dongka town area arlo kedo abang lo neta. Ithili Teronpi nephan nangchinidetlo bo no ke. Chinidetlo, chinidetlo. Ingpar abangke, Noms Creation. Nang live neli share lo WhatsApp lo. Okay, thank you. Chorolo. Koson labi ha pini si live ne hala, koson labi ha ne YouTube along channel si khulilo pu pen ha kecheng, 2017 malom si ne YouTube along ka-upload cheng first video. Baliram Teron, oh, gotcha. Lason ho, hala non ne live vangbom ho amat hala car adung hala koson labi ho. Hala pu pensi arni nangtur amat hedi, amatsi la phone gorom po amatsi hala net chebon chek titi amatsi disturb hoi. Amatsi, Noms Creation Ingti sangho lo ik neli ta. Acha. Ingti Engleng atum YouTube channel ongpik bon dil ha. To, me-olo. Lasi kui pilo hongke pulang. Chingki nang nanglitum comments ha. Neli nangthakpo. Pini son e, koson labi apor longver ave ma didi. Live kevang ya thema joike kesung krung jo. Non ta problem si do thektik li. So, bang nerkep bang sirkep dolang non. Noms Creation, koson lo election alam ke ho. Election alam ke purek thidelo jo. Koson lo chethanpo. Lalo komat aphan ma ining kachingsam he, laphan lo pining. Komat aphan ma ining kachingsam nai lo, kipining alam abangke ining kachingsam mane lason la jo, itum ining kachingsam ni abangke mesen mansi ining chingsampo mati, laso alam lo. Koson api ha, party alam pudamdelo, BJP no, APHLC no, Congress no, ajat sita he. Lalo. Amatsi mo hala kejok arni non irui bak si dolo jo, election aphan ta lasi mo halaso arni si matha nangpo, komat aphan si jongni ma. Kamatha ke non pen matha bom melo. Longkiri Bey nangli non natlo, Dongka do. Neli non abangke rong akung si do jo, koson lo pupo ho, artu kekang adung si do. Nangtum chinine, chinine ne. Artu kekang adung, atovar along si do. Amatsi hala hem abangke non son live abang siksak o mati jo. Hem ke non son studio le do, he kedo lidan mati, amatsi non son, koson api ha, soundproof a-room ason le kedo ali, amatsi siksak o, hem chehang jo titi mati. Amatsi non son lahelo la video simar lote lapu nathu vangji titi, car si vanpo, vangpo, car arlo ingsamri mati. Lalo, amatsi, Bikrom Bey, pakalang ma sar ho. Sar ali tio, sar pu nephan, koson lapu nanghang he. Sar ali ho. To, meke mesen lang. Nangli mesen lang bu, Bey sangho ho. Longkiri Bey, oh, chini neli ta aphrang Sojong si class dam ke. Acha. Sojong pulote, Sojong Don Bosco student lo di. Ta. Pulote nephan ta nangchini bo. So, mama lone live dolang ho, comment sangmitha neli nangchinedetlo, bang sirkep dolang jo non ta. Apa mo pen ke 1349 do. Pakalang ti sar. Acha, mesen lo. Ingpen, lalo ho pini ne live vang athe abangke lason lo ho, non malom ke hong ta dam o-e amatsi kopi pisi kaselam ni mata thangta idea savidetlo lasi. Nangtum nangthan rong ho. Mama live do atum kopisi non next video keselam ni ma, koso aphuthak si selam ni ma. Comment sangmitha, any ideas? Longkiri Bey, oh, chini, nangli si nangchininedet tahai ji. Koson ne, purek thedetlo jo, non abangke ARTC theklonglelang mati di. Amatsi mo chepachini nang nane chetong pute, nang kinon. Ingpen lalo eson ne ningje pu abangke pini abangke arje chetheklongle mati di, non son YouTube along live abangke lasi. Next abangke Instagram along le chingki nang, Instagram along abangke anuttin pen live video interact longpo mati di, non son inut pen chingkipo 1-2 minutes back, ako next mane nang join thi pulote nang join me mati. Lasi next Instagram along le live dam nang de, anuttin ta bang. So ingpen Instagram abangke neli description along dopo tahai, hala. Ingpen jongsi avelang pute neli ingthanpo, ne Instagram abangke Ingleng_Sil, small letter ingse, Ingleng Sil pu lahai, Ingleng Sil pu search te vangpo lasi. Nang follow tha dak Instagram along ta. Ingpen abangke Noms Creation, ik Mister Win ke chetong te mo ho non lom ke ho. Chetong, Mister Win pen chetong. Muthe non malom ke vlog abang semar media amatsi Win pen chetong te nang nanglo. Win pen chetong, patumi dik ta chetong, patumi ancholo chetong te pare pini. Patumi dik hat lang chetong, aning sam chetong. Juidam rapet lang. Ingpar abangke patumi chetong te, tumi pute chebirta te hala ta nang call ke, ne ta call ke. Pini ingsam ri le yo. Bikrom Bey, Krangsuri waterfall damji ma sir? Krangsuri, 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 Krangsuri. Oh, Krangsuri, oh, Meghalaya waterfall di nening vangvedetlo menmen. Arji ding hoi lemar hai. Amatsi Krangsuri abangke non mat ke a-plan ave yo. Athema Krangsuri kedam ta dam-olo, beta hini thom bak dolo kedam. Amatsi lalo next plan ta dikti lo, mantu lo ne kedam thi, athema ke chu hala corona vangdet pen thu ke ingsam ri lo. Corona vangdet pen ingpen Meghalaya ke strict o mati. Lalo. Lasi non mar a-plan avelang. Jack Engleng. Phang-ok e ma ik. Non ko phang-ok e yo. Apa mo ko phang-ok lo, arni sohoi mati non abangke arni ke chilut lo mat, tomon vangje ra sapso do thumi o, ingsam dok. Lalo. Lasi mama lo live do ho, 12% dolang yo live, to chingki nang, pipi ma nangkarjui, pipi ma mo pen ne puson suggestion pipi ne do ma lo, non malom kopine aphuthak video semar nangji ma, kopipi ma lasi nangthan tha. Mindar Killing. Mesen lang bo. Mesen lang, mesen lang, mesen lang. Mindar, nangli ta mesen lang bo. Ingpen Bikrom Bey, dobom tha sir de. Okay, okay. Lalo, ne ta alomso vangver mati live lasi. Dolang alomso. Nangli pine busy pulote choklo. Chetong thubom nang. Zonit Vlogs. Good evening, sir. Sir kali ho de ha. Good evening, Zonit. Kardom, live along vangpo kadokave aphanta choro lo de ha. Kardom kadokave aphanta. Baliram Teron, korte nangli Karbi authentic cuisine vlog ta bonai me-ik senji ke. Athe foodie abang ong-uji. That's my personal advice. Acha, kecho ahormu aphuthak di. Laso alam chethan pulote aphrang neli YouTube along ke kevang ke riding along 2017 malom sita, 2017 malom ke neli camera hai ta avelang, DSLR hai ta. Amatsi ningkan isi aphi ne pine ke DSLR dolo, anke DSLR longphit pen ha somoi ne food ahin ne ot langlanglo. Amat food ahin ke-ot hedi asapso mane siksak hoi asonsi ne methang hai kachitheklong. Alam abang ke hala food along ke non son ingredient do-o mati di asapso than thek un-e, lapu lahai. Mane monit atum aphan pachini thek nangji mati. Hala itum kecho taste apotsi than nangji mati di lasi lalo. Amatsi sungchet ason asapso ke. Try, try, try thu me. Try thupo. Non langponpo ne. Lasi lalo. Amatsi non abang nangtum hala ne so food apot abang ke theklongledet tahai he, neli private bithai. Alam abang ke kosonlo pupo. Mane pini akehingno ajat puta kali he, muthe kosonlo pi ne methang he. Mane ning chidok-o-edet nang na. Amatsi hide check. Private biko. Joy Biram Bey, boss, new video langtung duklo. New video eh. Non mate ne nahok ta dam damde mat video thangta plan play pin lang. Lalo, ne plan pu yo. Non live jutdetlo te hem dampo ingpar ke hem matha dampo kopisi kebonai nangji ma kopisi. Mane non son vlog les line puta kelang enjoy ke hedi. Vlog ke, ei, simple o jajat pu hedi. Ta matha nangkok yo, plan nangkok. Natsi dam ma, kedam abang ke non son personal akam le dam pusita, kejui dam le dam pusita, plan nangkok mati. Plan nangpo, plan det lang pusita, anke ladet te anke kosonsi silai ma vlog ta. Athema interesting nangji mati yo. Kelang atum ta ante bo dei, laso alam lo. Lasi non abangke plan pelang, plan po. Ingpen, Karbi noob player PUBG Mobile mesen, mesenlo mehai. Are nephan me, neke photo ke chichu ya chinle yo komatlo ne. Karbi noob player pu mesenlo mehai pu. Kosonte ongsar pulo ma nanghang nangpo. Neng chinle komat ne muthe lalo mesen la. Mesenlo pu abang dei. Shining Ingti, good evening, sir. Sir kali tio. To, just ita, good evening, aning sam kardom kadokave aphanta. Shining aphanta, good evening. Ingpen Sam Vlogs, first time lang nangli live nangkelangdun. Oh, kalanglo, Sam Vlogs, mathe make neli YouTube along channel si khulilo pu pen pini an cholang live vangsi. This is my first time. First ever pulo, kipu dai pu. First time lo, ingpen Junior Vlogs. Nephan nangcherapdun tha akehai, ne channel aphan 200 subscriber nangpale pitha akehai. Kanghon pen, channel amen ke Junior Vlogs pu henlo. Acha kadokave dak, kosonlo pi ha. Live vang atum aphanta la Junior Vlogs aphanta support dun tha yo. ZONIT ingke Vlogs, VLOG. Lasi la Junior Vlogs aphanta support dun tha, Karbi Anglong lo po. Ingpen. Oh, ne Agostino. Ne ong bu ya ki. Ne nangchinlo Karbi noob player pu ma. To lasi live dolang bang 16. Pipilo ningje ningje tha. Junior Vlogs choro lo kehai. Oh, choklo tila ke. Nangtum si, kosonlo pi nangtum nangcherapdun si neta la-an ta ke lele. Non abangke, something like 11K 800 lo bon. 11,800 malom 12K le dapo. Lasi mamala, mamala, mamalo subscribe relang subscribe mon. Lam ta ningje kai kai de titi le yo. Ingpar abangke lalo. Lasi mo pen, Baliram Teron abangke, advice nangpilo yo, Karbi la kosonlo pi ho, kecho ahormu aphuthak la Karbi ilitum athang do mati dei, cuisine na, Karbi authentic cuisine pu. Lalo itum Karbi atum kaselam vek akecho ahormu mate lalo. Lasi halahai aphuthak ta neli bor-ithupo, aphrang ta try try lang lang lo. Si non ta try thulipo, ingpen, lapen kosonlo pu ho, lasi nangtum pipi ma next, kabonai ni kopipi aphuthak ma lasi comments ta. Heli Phangcho special, jo neli ta live kevanglo. Choro lo, choro lo. Nangli pui pu abangke ne live along nang join lo, pu ya lo budi. Okay, thank you. Vanglo, ning arong lo. Mane apom pen ne matha u pini si, kosonlo pi ho live ekdom first time lang mati dei live vang, amatsi vang bang vedana lo inut ta pu matha tu lo. Ingke hala, a phone ta ingke nang disturb dun chat lang ta. Lasi just ita non ba ning arong lo yo. Vanglo, 15, 17, 18 malom an ke dolo. Live vang athema ke, kosonlo pi ajak atum ke vang voi dam mati, ajak atum vangpo, alomso nangdodun pon ke dam thuju iti mati lasi. Ephong ve diamond bang pharo, bang pharo bang suri ke vang de neli ke channel so langpo. Lasi Bijoy Kro Vlogs, arni kangsam ma kardom dei ho. Oh, Bijoy Kro kardom, arni kangsam kardom, good evening, kadokave aphanta. Longgiri Bey, Ong Rongjit Timung atum hem vang u ke. Eta sojong. Oh, acha, acha. Ronjit. Acha, Sonjit, Sonjit Ronjit ahem lo dei. Acha. Okay. To, to, mo kaprek arni vanglo pulote chetong na. Mantu ne chetong na. Heli Phangcho special. Yes. Acha. Okay. Bidya Taro, side do chat amat, side do chat amat doilu. Acha. Side do chat amat doilu amat, kam do chat amat doilu pu ya dei. Shout out Gaming YT. Shout out Phusum Gaming YT. Shout out Phusum Gaming YT. Oh, wow. Isivet a-comment si hini thom lo ya. Okay, shout out Phusum Gaming YT. Phusum Gaming YT aphanta follow tha yo. To lasi bang 13 dolang yo. Pipi ma chingki sinang. Nanglitum nangki ke de neke nangki ta thekthedetlo ke. Pini si first live lang mati di. Ini ke lapu neli methang inutvet vlog kaselam ahut ke neli tap thek-o. Pini abang ke thekthe chen nang nang lo. Heli Phangcho Special sir, nangli Rajiv Engleng pen korte lo ma? Rajiv Engleng pulote, Rajiv Engleng pulote hala, koson lo ho, Kolonga ibon di, Kolonga, Kolonga Rajiv Engleng ibon. Kalang tahai. Jongsi laphansi pudam pulote. Oh, rapper, yes. Rapper. Rapper mane Rajiv ke ini ke rapper kali bo. Koson abi ho, DJ ibon. Koson lo, lalo, korte lo. Hala ta Engleng lo, ne ta Engleng lo. Muthe la-an apine chephosap. Mane lapu ke kali. Shining Ingti new vlogs chonghong dinglo. Accha, chonghong nangpo, neli paklangpo. Non mare plan kopi a-vlog si mari mata hedi, muthe eson a-plan do kedo, muthe hala abang asap apor nangche ha. Ingpen ajak a-planning do, ingpen hala sahal hai a-planning abang ke asap apor nangcheji ingpen dak si do-etlo, mathai mathai etlo, amatsi nelong nangcherap ma arleng doni hala cameraman nang. Athema ke isi ahin nangpi pa de, short video, short video, lan cholo ahin ke short video si samari. Ingpen hala abang ke, koson nangpi ho, scripted pu. Lan cholo, nangthani. Ingpar abang ke, Baliram Teron ahut pen ke live tangsi keme ik ti korte because fans atum ta nangchining tungduk tahai. Baliram Teron kalanglo, nangli puta ahoklo, ahut pen ke live vang ni padi ahoklo. Athema ke non son YouTube ke isi a-platform je creator ke thangta kali athema ke jongsi kelang atum la ave pulote. Non son neli ajak informative video le semar sita, vlog le semar sita upload po, ingke nanglangdunpo. Ingke komatsi nanglangdun ma, mane nanglangdun atum ke do-o le, ta ne ta chine, alangdun nang nangchine, lasi chepachini pulote non son ne live vangpo, chingki nang lasi, laso aphansi kamatha si ne ta pini live vanglo. Lapen Heli Phangcho Special rapper, pamo pung pen pupalo, Bidya Taro, nanghem konatlo korte. Bidya Taro, nehem ke Dongkamukam. Dongkamukam town area alongsi dolo, town area. Heli Phangcho Special Engleng rapper, acha, Engleng rapper. Engleng rapper. Engleng rapper pu dei chingdelo dei. Ne sai cheklem lang ke hai dotha ente Zonit Vlogs. Okay, cheklem tha, cheklem tha. Okay. Thangthe, chetong thubom nang. O, malo ho, OP Mon. FF. OP Mon. Hello. Hello. OP Mon. Kardom dei ho. Non ko ke live along itum along bang 15 dolang yo. Lasi comment man mat do. Comments down below. Nangchonghong dinglo nanglitum PPC nangkangki ma pu yo. Neli thangta ningje thekthedetlo nanglitum nangki bang avedet amat. Almost neli pini a-live vang puke 4:30 to 5 an pu amat lapu lapen asapso late chelo 5 minutes bake lasi non apor ta, apor ke non ke ko-an lo ho, 5:10. Lasi non ladak live along a-time klang klang do, 23.27, mane 23, 24 minutes la. Lasi 30 minutes an neli live vangpo. Lasi non ako pipi ma chingki, chingki nang, nangkidun non. Longkiri Bey nanglangdunbomlo lapen langbompo mo kejut an. Okay, churolo, nanglangdunbom nangpo. Denzing Tisso, nangli ke Christian ma Honghari lo, nangchethan unji ma? Sure, nangchethan unji, Denzing Tisso, neli ke Christian. Ingpen Christian angbong ta dolang mati di, non son Baptist budui, Catholic budui, neli abang ke Catholic abang. Catholic, Roman Catholic. Bidya Taro. Oh, Diphu asor nangtinkoklo. Kali, Diphu asor ke kali, neli ke West Karbi Anglong asor ha. Dongkamukam. West Karbi Anglong pen. Dongkamukam ta lalo, amen chethang pehoi pehai ti mati ya. Amatsi ne ta Dongka asor lo. Kuru Wines, khobor ke pakalang bo. Kuru Wines pakalang non ma ke. Nangli gente koson ne. Heli Phangcho Special, neli YouTube channel along ta dam-ik tha sir, Heli Phangcho Special YouTube channel. Okay, dam-ikji, langdampo. Mo neli ladak la, non la itum kachingki, monit by chance chetene der, channel men chetene der pute dak chelangthupo. Langdampo, langdampo. Paliram Teron, duhu isi Burma dam ke lockdown dokok di korte damthu lang ma, mate koson ma. Dam ke damthu, non phong abang ke neli kamatha teng pulote aget nathu chinidetlo, jongsi tangka le do, tangka cheton pulote, a Burma, koson lo bi, a Burma arlo si kelut chok si kangtunglo. Muthe tangka alam ta dokok pu ya. Lalo. Amatsi lalo mo apor mesen jongsi tangka cheton pulote mo ephrang dam thekji ho. Ingpen ako hala, parnisi ason agate la, border parchet pen hadak market isi do hadak an dam nai, dam kedamji aphan abang ke lalo next neli jongsi halapu Udalguri district anatthu dam pulote damvek. Of course. Lasi chuban dam longledet mati di. Lasi non phong abang dampo. Heli Phangcho Special subscribe ik tha. Obviously subscribe po. Demjing Tisso choro lo, choro parpiklo nangpachini apot. Okay, thangthe. Heli share, like, comments pi ik tha. Okay. Heli Phangcho pu share, like, comments pi ik tha tang dei. Pivek nangpo kadokave ta. Live along non nangdodun atum aphan ta. Ingpen non het live nangjoin dun atum aphan kardom kadokave ta. Ingpen hala video like pi ik vek tha dei, like pi tha. Kuru Wines pakalang neli ta ke hai. Okay. Mesenlo, mesenlo. Pakani ho. Opimon, love from Opimon, and I like your video. Keep it up. Okay, thank you, Mon. Opimon. Koson tong pu ne, Opimon pu ne, Opmon pulo ne, Opi pusi pu nang dei. Koson pi ho, gaming community along OP, OP pu hangchu riti mati, overpower pu aphan le ha. Lasi lo, Opimon. So, na, koson pi ho, la video, ne video nanglang nangpo choro lo lasi. So, thank you so much. Taro nanglam kaningje alon pi thek oti. Koson ne chinidetlo alon pi thek thekthe ta di muthe lason lo. Ne video along alam kaningje si lason lo kaita. Amatsi jongsi alon do-o pulote la ne kopai le. Athema ke nanglangdun atum ta aning arong pu mati. Laso alam le ha. Joy Biram Bey, West Karbi Anglong travel video paklang tu tha boss. Komsom lang West pen. Kalang lo di. Lalo neli kamatha tha ta lason lo athema ke, East anatthu abang do, ingpen non son YouTuber, vlogger pusita, vlogger kali atum pusita do he. East pen abang ke, amat West pen abang kompik lang. West pen abang ke ekdom kompik an lang amatsi. Lalo adim ta langdam pulote West anatthu abang ke area ta bichet apotlo he. Ingpen East anatthu abang thechet apotlo. La monit a population aling lo mati lahai abang ke. Amatsi jongsi, lasi non ephrang nangklangbompo ingpen Joy Biram kaningje abang ke travel video mati di. Neli itir ke ekdom, koson lo pi ho West abang la langsun me muche chet adim an abang pangrum, pangrum ulo. Amatsi non ta kapangrumji aphan bor-ipo. Koson lo pi ho kaprek kaprek akam ta klembom ingpen. Non ason, lason lo ison neli main problem nangchethanpo. YouTuber atum videos upload ke upload po, non ason upload po, upload ver po. Amat jongsi nangkelangdun atum abang, nanglangdun abang avedet, mane views abang avedet titi pulote hedi. Amatsi hula, ko-an ne kabor-i pulote hedi, amatsi down det titi, amatsi koson pudam lote ha. Mane ining arlo non son kachematha dokok di, are ne la-an kabor-i ta, videos aning dok abang avedet lo, koson lo ne. Pilo klempo pu chematha duk titi yo. Amatsi lalo, travel videos aphuthak lote bor-i thupo. Neli ta kai ke a-team atum pen non ke, koson pi chekhobor be ajat je mati yo. Kai ke nelitum kedam tap, kedam phru, kelut tap, kelut phru a-team ti. Team ason lo, nejirpo atum, nejirpo atum side lo mati. Alangtum nangcherapdunpik, ahok mata. Alanglitum ta choro ri un-e. Lasi alanglitum aphan ne chibirta thupo. Lasi phuri pangcheng lipo. Heli Phangcho Special, choro lo ke hai, Kuru Wines, handsome pik ti nangli ke. Handsome, handsome si ne chinine detlo yo. Labang ke koson ave, look aphuthak mati di. Amatsi ajahak atum aphan, ajahak atum nangpupo. Oh, handsome o, ajahak atum abang, langno monit ta pu atum ta dopo, lala. To just ta choro lo, Kuru Wines. Heli Phangcho Special, nangli komantu pensi YouTube channel kapangcheng lo sir? Ne ke YouTube channel kapangcheng ke 2017 pen. 2017 angbong malom pensi pangcheng. Mane middle of the year. Ingpar abang ke Shining Ingti, nangli video ke langning ingsampik ti. Acha, choro lo Shining. Shining Ingti, Ingti Sangho choro lo. Nanglitum nang, son nanglangdunver nangpo, alam abang ke. Nanglangdunver lote neli videos along ta views dopo, anke neli ingsampo. Ansi se ko videos kimi vandupo. Lalo hai. Ingpen Robi Singh Teron, good evening, sir. So, sorry, ake hai. Ngapa mo pen sir, sir pu nang ong mat ekdom sir pu theklong rong konat pen. Acha, good evening. Robi Singh Teron, good evening. Aning sam kardom. Ingpen non het nang join dun dun ta dui mene yo. Kardom kadokave aphanta, good evening. Aning sam kardom. Live along vang apot choro lo. Ingpen ke Tennyson Tech, shout out bro. Shout out, shout out, Tennyson Tech. Baliram Teron, West non East. It's our beloved Karbi Anglong. It should be addressed as one. Neli ahin suggestion. Don atum, no offense de ho. Kali neli pudam abang ke la kabahak kali ya. Muthe non son amen ningsi dotangdetlo mati. East Karbi Anglong, West Karbi Anglong pulo mati. Lasi jong non son East Karbi Anglong atum ke West Karbi Anglong kevang helo um ti. Amatsi la non son Langsun Somar son video nangsemar aphan abang ke vang un-edet ti mati. Laso aphan le, amatsi West kacover aphan abang ke West ta do-o lang asonte pu alam. Neli abang kabahak aphan le kipu ke kali. So, lalo. So, lasi ako pipi ne pulang putha. Half an hour, koson api ya? Half an hour dolo ya. Be Entertain, neli channel subscribe tha boss. Okay, subscribe ji. Be Sangho. Be Entertain a channel ta subscribe po. Kuru Wines. Matha nangne lote ke hai, neli ke kaike ta nangpajutdun hu titilo nangli video kelang ke. Facebook along ta share lo neli ke. Acha, choro lo, nanglitum ajahak atum hak kecheng pen neli channel along nang follow dun, neli video sang langdun, ingpen non son neli video nang ke share pipi ke choro re ne. Thank you so much. Kuru Wines aphanta choro re un-e yo. Choro lo. Live along non abang ke 19% do. Angtong Teron, kopilo kacharli ke nangli ke? Acha, neli kacharli pulote lason lo, nangchethanpo, neli kacharli ke B.Com si charli, neli B.Com ke tangdet lo, B.Com graduate lo. Ingpen master, ini ke master ta charlilo, Guwahati damlo, master charlilo, amat angbong malom. Kacharli neli methang ta amut ave hoi. Amat hala ne methang amut ave dan ma kacharli ta heno lo. Amat ingtonkok. Non abang lasi master abang tangtelang. Amatsi lalo yo. Non abang ke graduate an cholo. Sarlongki Bey, good evening. Okay, hi. Good evening, Sarlongki Bey. Aning sam kardom. Tennyson Tech always ta support lo, bro. Drone abang namserak non. Actually, Tennyson Tech, neli nangli pu drone namserak pu mati di. Neli ne methang a YouTube channel aphan det ke drone aso abang neli kabor-ilo ene ke. Drone aso pulote nangtum chini pu tahai. Hala Mavic Mini pupu hai. Mavic, lam ningje ta ekdom yo, vangvedet tilo. Mavic Mini abang ke aso, ingpen ador ta so-e. Hala abang ke neli bor-ipo pulo. Amat non abang ke ison a problem dothukok. Mane non abang ke a height problem dokok, height hedi limitation bikok. Amatsi lake toy category alongsi kapuri pu amat pangtui-o longledet gov pen a rules e. Amatsi non abang ke a apps along isi a limit an dokok. Amatsi non ke pangjar sita ingtui-e. Amatsi a drone ta ke nam ta levedetpo. Ingpen lapen ador eso namthi pulote alak alak angse. Amatsi hala an abang neli ta budget ave. No budget. Noms Creation, lots of love from Silonijan dei ha ik. Okay, choro lo, Noms Creation. Choro lo. Silonijan pen anta nang support dunjo. Noms Creation choro lo. Silonijan an ke neli ta damver, itir ke. Non abang ke kam ta ave amat jo, amatsi damdedet. Kuru Wines, 2K subscribers ahut pen lo neli ke nangkelangdun nangli video. Ba. Kuru Wines ke 2K pen le, ne channel nang support dun. Non an ta dolang mane. This is called true supporter. Choro lo Kuru Wines, nangli soni nang support dun ke. Chagi, choro palo. Ingpen aheli abang cho special, neli ta YouTubers maning tung oti sir. Koson pensi kapangcheng nangjilo sir. Neliphan asapsup idea nangthan ikji ma sir. Heli Phangcho special YouTuber ke lason lo. Apamo pen nangli nangkethan ateng pulote nangli ta non channel dolo. Nangli channel dolo pulote nangli ta YouTuber lo. YouTuber mane YouTube along jongsi nangli kam keklem kapangchenglo, YouTube along videos ka-upload pangchenglo, YouTube ka-upload pangchenglo pulote nangli ke YouTube along creator lo, inut lalo. Amatsi YouTube along ke akethe ave aso avelo, nangli ke 10 subscriber ave tame, 10K subscriber tame, ajak 100K tame lo, isi avelo. We are in a same level. Dak ke akethe aso avelo. Lasi nangli ta non YouTuber lo, ingpen jongsi YouTuber kemani a-tips pulote la anchot lo. YouTubers kemani ke nangli kopi mani kedok ason paklang non YouTube along. Ingpen ke success ji aphan abang pulote kaike paklang ver ning. La ison lo. Lake non neli ke face ver a-problem lo, neli nangthanpo ho YouTube along ke. YouTube along ke videos upload lo pulote, non ason 1 week pen isi videos upload lo pulote, every week ta isi video upload ning. Ingpen jongsi nangli aphrang pen ta ka-upload, 1 week angbong kaita hini kethom si upload ver pulote, every week ta hini kethom upload ver ning. Jongsi a-gap ding-olo pulote, YouTube atum nang video nang recommend pipe ta titi. Ingke jongsi YouTube atum le nang video nang recommend pi kekom lo pulote, nangli videos ke views vangvelo. Ingpen laso ahumoi, laso level pen, mane laso a-problem pen kachingthurji aphan sungpik. Neli ta itir videos upload verlo, angbong malom ading pikpik lo, YouTube atum neli videos nang recommend pi avedetlo. Ingke itir chingthur thene. Non asapso kachingthurlo. Amatsi la ison mani chibi ding, lahelo neli tips nangpi ke, nangli YouTube along sunlo pulote, paklang bomnon pima paklang, nangli ning dok ason paklang non. Ingpen non ason equipment aphan chonghong nangne, non ason camera avedet diu, DSLR kopi pine lahai nangne, thangta nangne, mobile ta chok. Neli ke non ke aphrang DSLR otlo, DSLR ke-ot pen non ke, ke-ot thu selet pen non ke mobile si nangchisun thulo. Mobile si ot ne non ke. Amatsi nangli thangta equipment aphan matha nangnelo, bonai non, ingpar abang ke, YouTube along ke, YouTuber successful kemani aphan abang ke, nangli kopima kabonai, koson lo pi ho, upload ver non la anchot lo. A-gap en ori. Tennyson Tech, oh, kalang lo, limit dokok lo. Tennyson Tech, oh, limit dokok lo mane, oh, kalang lo, apum pen drone alam si pudi. Amat lo, limit dokok lo, amatsi limit dokok lo, amatsi non abang ke neli ke drone ta ening tungtedetlo ingpen drone abang ke lason ho. Ilitum along abang ke la-an strict o-e lang he. Mathema ke itum along ke la, koson lo pi ho, itum along ke la, pine restricted area kom ulang mati. Itum ke lapu hidi ajo, inglong ajo lason isi lang mati di. Ingpen drone ke langdam-et do pulote drone ke koson lo pi ho, phere meme ison ke. Drone kapangjar lo pulote di, permission envek ning ne ke. Non ason nani atok pangjar joi, habit aju pu bang belek alam le. Non ason ha mane, town along pangjar dam town lahai apot ke ne ke, koson lo pi ho dak outpost along pen, koson permission envek ning. Permission envek ning, jongsi permission en-e pen pangjar pulote mo isi alam he, neli pangjardetlo, amat neli videos along komane inut bak le nang report pi anta neli ke jail si thapthot tahai lo. Jo la-an lo problem. Amatsi drone ke siksak o bostu ke. Amatsi non abang ke neli hala, Mavic Mini ta ke try pu ke non abang ke limitation ta dokok lo amat option masi avedetlo ya. Robin Singh Teron, nangli rong abang ke nangchinine det ke hai konat lone. Oh, neli mo pen than thanlo, Robin Singh Teron, neli rong abang ke Dongka along, Sojong arong. Lala. Tennyson Tech, nangli pu nangnelo ti, ne ta engleng lo. Acha. Tennyson Tech, neli ke nangchinedetlo. Oh, ne ke nangchinedetlo, engleng pu ke yo. Tennyson Tech pu ma hedi. Amatsi lalo. Engleng, engleng lo yo. Ingti engleng dopik lo, creator. Pini dang chetongdun. Hili Phangcho Special, thank you sir for your explanation. Acha, cholo ti. Lake thangthelo, ingven la-an suse jongsi nangtum YouTube alam nang-arjuji pulote nang-arju tame. YouTube alam abangke penang an ke arjudinglo apot chini chinilo ha. Nang-arju tame lasi. Neli methang ta chingthur thek-o-e lang sita jo. Ta alam alun abangke asapso chini chinidun hoi hoilo. Sam Vlogs, nangli live kevang-ik ke laptop pen ma smartphone pen lo? Pachini-ikji ma ke hai, neli ta mo aphi kenangsot tahai. Mene pulo. Pulo hai. Sam Vlogs, neli non abat ke live vang neli, koson api ha, phone pen. Phone pensi non live vang, la isi a-phone abang non neliphrang live vang-ibomlo, lake ne methang phone pen lo, ingpen non son comment support hi aphan abangke ne kaprek a-phone si ot jo. Laso phone pen abangsi comments abang nangporhidunbomlo. Ingpen non son YouTube along, Sam Vlogs non son YouTube along ingke, koson api ho live vang pute joy o. Nangli hala, nangli YouTube channel a-email pen login non phone along ingpar hadak live vang podi, la plus button aling do mati di, hadak plus button ber non, go live podi, hadak go live along bi non. Yeah, so easy. La-an cholo. Ingpar ke Noms Creation tangte neli charge an palidun lang, nangli do-ik tha, ning ori-ik dam nangkok pu. Okay, Noms Creation, thangte thangte, duntha. Okay. Ardom pame non. Neliphan ta ardom pipin non. Eka do phen ta lo. Tennyson Tech neli, neta 2K complete alo subscriber hai. Okay, mesenlo, congratulations, 2K complete alo Tennyson Tech ta. Lasi choklo, congratulations, all the best. Ansose paphrang-i aphan. Lasi lo, ajat le klem ta bor-i nangpo. Ne ta bor-ibomlo, nangtum ta bor-i non, pen nangtum nangcherambomlo. Heli Phangcho Special, neli ke Karbi Anglong asor kali sir, neli ke Meghalaya East Jaintia Hills District, Dona Karbi Village. Oho, neli nangchinidetlo, Heli Phangcho, Meghalaya asor. Acha, acha. Pulote, mo manthune neli Meghalaya vang pulote nangjuipo, nangliphan, koson pi nang contact pu. Nangli mo nangpajui-ik non. Lasi lalo jo, kadokave live along nangchetongdun akorte mate dokok tahai, laso ta lasi kadokave akorte ingjir atum anta churlo, live along nangjoin apot. So, pini a-live la-an ta choklo bon ha. Pajut nang. Kuru Wines, nangli live stream along pen ke cheterak ingtungte ti. Okay. Neli live stream along pen cheterak ingtungte ha. Okay, cheterak ingtungte pusita pulang jo. Cheterak nangkok tahai lo. Lalo. To just ta nanglitum pini ison sonni nang-arjulang pulote chok ha, nang-arju tame thangthe. Neli ta la-an ketongpi kali ha. Mamalo do live 16 dolang. Nangtum pipine nang-arjuji ma, mate kopine request, suggestion, kopipine nangkarjuji ason nang-arjunon. Neli dung non abangke tractor abang vang jo amatsi. Amatsi dole. Lalo. Amatsi Tennyson Tech nangkarju abangke lalo dia earning longlo ma non ke. Earning ke longlo. Neli ke first earning kelong ke 2018. YouTube along pen earning kelong ke 2018 aningkan si kelong lalo. Amatsi lalo sap sap. Ya. Sekai sini pangrum bom. Lake ahok veklo neli kaningje ke dei, sekai sini pangrum bom mane sekai sini vetlo pangrum si ahoklo lake. Neli pabat ta pabat velo, pakom ta pakom kelo. YouTube atum non ason India along ke, mate India along puta lata category dolong, non ason tech channel ta, non ason kaprek vlog channel ta, lata hala language a category dolong, non ason itum ke Karbi ke komping mati dei, lalo kelang abang he. Amatsi laso ateng lo, India ke athema ads pen ke ador ave. Amatsi longvedet. Amatsi ko-an ne thousand, thousand la views do sita hedi. Kelong ye. Sekai sini. Lapu la. Kuru Wines, hem tong do kali ma ke hai. Neli hem le kedo liu. Neli non abangke rong akung si do. Apamo abangke ne market an damlo, market an hormu chenam damlo. Hormu chonam dam mane la, bostu ke, non son live abang aphan mo ingit ong de pu Red Bull, Red Bull chonam dam. Amatsi Red Bull chonam dam, ingpar abang ke lapu rong akung vanglo, non son hidi akung atovar si do non abang ke. Hidi akung atovar si dolo, anke nangchingki bomlo nanglitum aphan. Heli Phangcho Special. Sir, Meghalaya along ta vlogs vang ik bom tha sir. Adim mepik, waterfall, mountain, hills, etc. Lalo, neli Meghalaya nening dok-o, ingpen Meghalaya ke vangver. Vangver mane vangver puson lo he. Mane kevang ning hang-o amatsi mane non son asapso tangka dolo, asapso apor dolo pulote Meghalaya lo. Adim ning dok-o neli ta. Lasi nangli nangkopai lo Meghalaya do hadi. Mane kedo ke monit atum ke non son nahok le do ta me mati. Nahok ta kedo ta rengme lote choklo. La-an choklo, pirthe kedo ke. Pirthe vang alom suet mati ho. Nahok le do ta rengme lote choklo. Kedo rengme se nangpo, ning arong nangpo, that's all. Lasi mo man thu neli Meghalaya vang pu nang contact nangliphan, nangpajui pon nangli le. Ingpen neli Meghalaya abang ke, lalo. Neli Meghalaya aphan abang ke plan daprang pon, neli kamatha do kedo. Nangli ningje ta ningjelo. Lasi neli jongsi next, nani Karbi Anglong pen kaprek helo muchot vlogs bonai damji pulote Meghalaya lo, alam abang planning ke. Robi Singh Teron, nangli video bonai mesensen, okay, hai, kethan ta klardak lapuson nangji. Choro lo, Robi Singh Teron, neli video kaselam ke lason lo, mane neli mane di rat aphan chobai ingtungte. Neli ke lason ajar, neli amonit si sidha o, amonit si gangster aja, kek ta ingtungte ya. Amatsi lason lo, amatsi non son video le semar da di, non son ne selam nani vlog semar damlo. Amatsi jongsi adim langmeme langnodak lote, ne ke, oh, langmesen pu lason ne pe. Langnodak te langnodak lo. Ne abang van chobai ingtungte asap ta. Lasi lo. Ingpen, alang nangli kipu Robi Singh Teron kipu, kisi klardak dak mati lasi kethan ta lalo paklari aphan bor-ilo. Lasi klardak ne klardakde ne ke nanglitum si lang nangpo. Lalo ha. Amatsi Tennyson Tech kalang ma ne ta tech channel lo he. Sita kosonsi sponsored pen koson lo palong puke. Awas ke lason lo ho, nangli tech channel non ke 2K subscriber lo mati di. Lasi non son, India along non, itum India pu nangkok pa. India along ke athema ke creator dopik anlo. Amatsi non son creator around, non son, koson lo pi ho, 2, 3, 4, 5, 6, 7, lason ake hedi, lason ake ke do-o mati di, amatsi hala ajak atum aphan pipo, ajak atum aphan pachetang-et tilo la tech company atum ta. Amatsi lason lo, kelongji abang lason lo. Do nangli contact nangpo, tech company atum aphan kali pulote, alanglitum nang contact pu labang nangli chong nangkok pa. Tech company atum jongsi nangliphan nang contact ji pulote nangli subscriber do nangji athema halatum aphan abangke amonit si lang mati. Nangli videos along bang ansi nanglangdundun ma lahai si langji. Lasi lo, athema ke subscriber dolo, subscriber actually ke alangtum care o-e he. Muthe nangli video along mane interact me-o pulote, mane monit atum nanglangdun atum mesensen do-o pulote lasonsi nang contact tek lasi. Lalo, mo jongsi kopai do pulote bang tech company atum nang contact pen la ne ahormu do ho, nang review pitha pu-i mene, purek tire lo, future. Lasi bor-i bomnon. Ingpen lasi jongsi chonghong-e pulote nangli la non ko akethe atum abangke nangpipedet tahai lasi aso non son pini, aso asa jo lason he. Dodo mati ho. Tech company akimi he. Ke-launch he. Lahai atum aphan approach dun me, email along, official email along pidun nangpo. Neli lason son tech channel do, neli ta son son lasi nangtum a-product nangpite neli ta nang review pipo lason po jo lason he. Sponsor nangpi ma pu lahai che contact nangpo lalo. Heli Vangcho Special, Meghalaya adim mepikpik sir, kedo ahem matha nangnelo sir. Neli hem ne nang bohat achok. Okay, Heli Vangcho Special choro lo. Lasi definitely neli Meghalaya vang pute nangliphan nang contact po anpar ke mo. Jongsi cheton chit pulote pu alam le de. Jongsi cheton chit pulote lasi chetong nang anpar nang contact po anpar ke lalo. Mo nangpajui ponnon. Ronju Phurapi, always support. Thank you, Ronju Phurapi, thank you so much. Always support. Nang support dunpo choro lo, thank you. Lasi lo nang support dunver nangpo. Traveling Salvage. Hi bro, hi. Traveling Salvage, hi. So non abangke live nangjoin dun ongchet lo yo. Aphumo abangke around 16, 17 si do, non abangke 23 people dolo. Lasi pi pi ma nangtum nangkangki, tell me anything, comments down below. You want to ask anything? Puno pi pi ma nangkarji, Messi, Messi, hi, good evening. Acha, Messi, good evening. Aning sam kardom. Dak non live along nangjoin dun atum aphan kadokave aphanta kardom, kardom, choro lo live along vang apot. Anke Helimancho, mo Meghalaya vangji pulo tangte, neliphan nang contact ta chok, Messenger along nang birta non, Heli Phangcho pu, amen along. Okay, sure. Messenger along pen mo apor chitonji pulo nang contact vekpo, yes. Lasi lo, live along kevang kadokave aphanta choro lo. Neli pini si first time lang live kevang. Anke nanglitum non son nang share dun apot, question neliphan nangkarju, nanglitum ta nangkarju, jo lason le he. Neli ne, mane ne personal alam ta nangarjulo, anke non son nanglitum pima kachini kangtung, lalo, YouTube alam ta nangarjulo, ne rong lo. Anke nanglitum nangarju non, nangarju pulote neli nangthanpo, thek an ke. Nang neli lahai ke patute asap ta. So, Birus Krongjang, sir, nangli kangnek langme vikti. Chinine dolo, Birus Krongjang, chinine dolo ho, Krongjang sangho. Ingpen sir ali ti dei, sir pu nang hang nangne, neli sir ali. Ingpen lalo, kangnek abang chinine dolo yo, langme ne langno ne. Lalo. Lalo, anta choro le, ya. Tennyson Tech choro lo, pachini apot, shout out, Tennyson Tech. Live along kedo an aphan ne channel pa review tha. Okay, kadokave non live along nangdodun, live along kevang atum aphan. Hala Tennyson Tech a channel ta check tha, alangli ke Tech a channel pu, lasi neli ta theklongle lang, sita check dam tha, mo neli ta check po. So go and check it out. Karbi Hian a channel po di, che support cheroi nang, neliphan ta support non, hapu ta support non, kadokave ta support non. Thema nanglitum nang support dunde te we are nothing. Jirlong Ingti, hi korte, mesen lang bo, following you since you have 3K subscriber. Oh my. Oh, arjiding olo dip te. So, hi Jirlong Ingti, korte le hedi. Kardom korte, mesen lang, nangli mesen lang bo di. Neli channel along 3K ahut pen neli along, ne channel along nang follow dun ke mesen lang lo, ingpen choro lo. An nang follow dun mane neli up down su mati ne channel along ahut pen ke upload ledet, ahut pen ke upload jo. Tabon sita nangli nang follow dun verlo. Ha 3K homoi pen ta si choro lo. Lason arji keding pen ka follow dun ver ta isi ho, inut lata. Lasi so, choro lo, thank you so much. Messi, Messi, nangli ke nat pen ni, acha, neli ke Dongka pen. West Karbi Anglong Dongka pen, Dongkamukam. Birus Krongjang, nangli channel ke langning ingsamvik answer. So, Krongjang sangho, Birus, lapi ho. Ning nangpangsami aphansi channel ta, channel along ta kabor-ilo, bor-i ke, lalo he. Mane, lam ta ningje tu tehte dalo. Lasi neli every video le simar sita nanglitum aphan ning nangpangsami aphansi kabor-ilo. Lasi nanglitum ning ingsamlo, jongsi ning ingsamlo pulote me-o alam lo, lake neli kemang ason kechun lo bostu ke. Lasi cholo mesen lo. Teni Teron, hi. Hi, koson ne, hi sir pune, hi sir pune, chinine dolo muthe. Emi Teron pulone, mate koson ne dei, ne pronounce kisa pulote, sorry. So, hi, Emi Teron. Tennyson Tech, love you so much. Love you too, Tennyson Tech. Messi, wow. Pu, dahu. Okay, lasi Jirpo Production pu do yo. Lasi dak live do atum anta, la Jirpo Production pu aphan ta check tha, check it out. Tennyson Tech, Engleng Sil. Okay, choro lo. Sam Vlogs, choro iklo. Okay, nanglitum anta choro lo, neli live along kevang apot. Joysing Hanse, hello bro, nangli ke nat pen lo. Hello, kardom, neli ke Dongkamukam pen. Neli ladak Dongkamukam town area pen lo yo, ladak pen matlo. Heli Phangcho sir, puke, puke, nelitum nang respect pen lo, chok bo. My mother used to teach me respect one another can become a successful person pu. Kalang e kalang lo. Mane lason lo, sir pu kehang ke, koson lo biya, neli ke just YouTube along creator chomati yo, amatsi lalo. Sir pu ta lalo. Chok, chehang ta chok he. Mudhe neli mane hanghe ta chok piyot bak lo sar. Lalo. Seta choro lo. Shining Ingti ne channel aphan ta nang promote pitha sir, 1K plengtha po. Shining lo. Lasi bang an tong live nangchetongdun ne bang an tong kepleng ne ne chinidetlo, athema ke hala live along views ke up down voi mati de kekleng he. 10, 15, 20, jo lason up down voi mati. Lasi ko-an tong nangchetong ne lasi do-an nangchetong seta choro lo. Thank you so much. Birus Krongjang, sir nangli RJM Victi, pi a cream si use lo sir. Nangthanji ma. Cream he. Neli ke non son cream puke use tap te dei. Neli nangthanpo, cream abang ke neli ke non son chivit tap te neli ke la koson lo pi ho. Neli best lo nangthanpo. Ingpen ador so cream hai ta nam un nangne. Non son neke mane koson lo pi ho. Neke aban ta bejal neke amonit si. Aban si non son keme hedi non son Vaseline lo. Mane a company aban non si use ne Vaseline si use la-an cholo. So nephan arju pulote, I'll recommend a Vaseline. You can go for Vaseline. Lalo. Ador ta suse ingpen lalo. J Pro Production, nang all video ta ne nanglangdunlo ke hai. Langmepikpik nangli video. Acha, J Pro Production, thank you so much. Ne video angton ta nanglangdun thailo bo choro lo. Lasi non ansusi nang support dun tha, non kevangji anta nanglangdun non. Ingpen neli video so abang non ma plan play lang jo. Mentu tong pani ne. Ta van dap rai. Apor ano ilo. Lalo. Amatsi pini abang ke live abang iya the abang ke lalo ho, nanglitum aphan arju pulo kopi koson video si kelang kangtung ma mate koson ajat si mane, lalo koson ajat si langtung ma mate kopine nangtum nang ke-share do ma mane, jo advice si pu ajat he lahai aphan si abang lo. Birus ko choro lo sir nangli nangthan apot. Cholo, cholo. Neli ahok si nangthanlo seta, neli cream akaprek thangta use tap te, neli la-an cholo, la-an cholo. Vidya Taro, dobom tha korte. Okay. Choi. Vidya Taro ne dam lang dei. Okay. Choi, choi. Lasi kadokave aphanta pini koson api live video ke la-an chot pabon. Lasi la-an cholo. Lasi kaprek a video along le chetong nang. Lasi pini ne first live kevang ning arong lo, nanglitum kadokave nang join un apot. So, thank you so much. Non kevang an atum aphanta ning sampiklo. La. Mo pen ne isi Phusum Gaming YT, Phusum Gaming YT nangli hala koson lo pu ho. Nangli comment si pi thor thor titi ma YouTube atum pen isi do do mati, spam he. Spam ason nangtinkok titilo amatsi nangli koson lo pi ho. Nangli comments klangkle titilo. Thalang langdorde lang. Okay. Langdorde lang pusi ta pulang jo. Ne ta sap kam do chelang ingke, koson lo pi ho kangting na kangting lo yo. Lalo dak camera along kangting klang oi hedi, seta kangting lo. Sir neli ke battery ta low chet 2% anat lo. Lasi neli ke offline po pusi kamathalo. But please don't forget to subscribe my YouTube channel, Heli Phangcho Special YouTube channel. Okay, Heli Phangcho Special, don't worry. Kadokave ta Heli Phangcho YouTube channel along check out, check dam tha. Lam tha. Lasi thangthe. J Pro Production nang rahi ta theklongle ke hai. Ne rahi abang ke chinidetlo yo. Lapu nanglitum adak atur aphan lo. Tech Nilip, love you. Love you too. Tech Nilip. Lasi neli hala community tab along post pon neli jongsi live vang nanglang ma vang nangne ma mo nangle laso moi nangthan un thuno. Amatsi Tech Nilip, Tech Nilip, Tech Nilip langlo cinematic live by Timung Creation. Okay, thank you for the heart. Ili Phangcho Special, bye bye sir, see you. Okay sir, bye bye. Birus Krongjang sir, nangli ne channel aphan ta pa subscribe tha sir. Birus Krongjang channel aphan ta langdam tha. Check out everyone. Koson ne channel langdam tha. Ning dok lo subscribe tha. La-an cholo. Lasi neli mo pen puson lo ya paju tek terek lo. Lalo pini kadokave live along vangpo churu lo. Once again. Ingpen kadokave aphan ta aning sama kardom ho. Live along vangpo churu lo, ingpen kadokave aphan ta dome thakme. Ingpen apong pen neli puson lo, neli community tab along pipo, jongsi neli live vang nanglang pulote vangthupo. Non ason pini ason chingki thunang, chethan thunang. Lasi pini ke la-an chot pubon. So, until then, see you in the next one. Bye bye.